ADC Khumulwngo bubagra tom tom gari bago. Bubagrani tom tom gari manani hinkai 65,000 rang joma rwnani nango. Gwnang rokni kha 65,000, 6500 hai. Bigra rokni kha o 65,000, 65 lakhs hai. Bigra rok joma rwui maya. A bagwini bigra rok khe bubagrani o tom tom gari no maya. Bubagra simi maya gwnang ya. Bubagra wngwi bo magwnang bagwi mayo. Bubagrani sai tongo tei bo gwnang maya. Bini bumung khai Doctor Biswajit Debbarma. Bobo bakhapu 65 puisa se naya. Bobo bakhapu auto kwbangma. Bobo neta buya, montri buya, MLA buya. Bobo aro aro bazar kwtal kai rikhapu. Bono bono auto magwnang bagwi rikhapu. Aro aro kol kai rikhapu. Bono se hwno maya gwnang, bono se hwno maya. Tamo khe ba Doctor Biswajit Debbarmano ang sana muchungo, jeswk phano janija khomta tongkhai, janija rang tongkhai, rangchak bagdi, richak bagdi, gari bagdi, gura bagdi, taba khaiba ani chosmani dam 28,000 hwnwi ta sadi. Ba ani jutani dam 18,000 hwnwi ta sadi. Joto bigra phano kebo juta kaya tongya, kebo borok phano mai chaya tongya. A bagwino nini jutani dam, chosmani dam samani hinkhe ang bo kisa chala chajakya. Jodi chaya tongkhe maaf khlai rwdi, tobo kha ba abo hai juta chosmani damno kebo ta sadi. Ang bo kao juta, ang bo thubo mokol chosma, obo bo ang bo magwnang maya, ang bo paini nao, hai phano o chosmani bo dam tongo. Abo haino maya tongkha ba kaisa no kaisa Tiprasano chubadi, taisa kuchugo kasari twlangdi, abo se borokni maya. Nwng aro aro bazar kaio, koi kaio, abo khe ang bo hamjago, aro khe ang bo nono like, subscribe, comment o khaio. Tamo kha ba nini juta mojani samani hinkhe ang chajakya. 2-3 mas ni pehili o Korono Bijoy Jamatia bo o bubagrano se sini ang se raja hwnwi sama hai. Gola twi kuplung kupaiya. O juta mojani samani hinkhe ang bo nono kisa chala chajakya. Jodi nono chaya sajak ano maaf khlai rwdi. Ang hamya nono sanani thangya, tamo khe nini chubathai chubawi tongdi, nwng teibo kuchuk kadi, nono ang Tiprasani hwnwi nai, nono Biswajit Debbarma hwnwi ang bo nono long live ayuk lokthwng Tiprasa hwnwi nono ang bo maya nang tongo. Aboni bagwi tini aswk saini video mwthakino Doctor Biswajit Debbarmano kunu chaya sanani thangya, kebo borokno ang chaya sanani thangya, takhe juta mojani hwnwi samani hinkhe ang kisa chajakya. Chaya tongkha maaf khlai di, I'm sorry.